Batpar khiya ja kwrwi. Romani miya horo bo bahai khe romkha? Miya horo hor 9ta romkha na. Hingke swkang baria o Manoj no romkha, romwi bupha no call khaikha. Hingke ani cherai no rom tlang thaka. Hingke rom tlang thakai no ang ko chini oroni mondol ni president Da Prodip no call khaikha. Dara hai hai chini songothon borok masa romwi tlang thaka. Hingke bo sao aphuru thik ase abo khwna phungo naiya. Ati hinwi sai padrop se a nogo thangwi kha. Hingke doga to berani ana bo hingke phiyogwi pistol hai khe chago. Hai khe chakhai ang atkasa sunri thangkha. Mo tamo agi ayang tong thangnai rok phai ba ano attack khaina phaikha hinwi ang kiri thangkha. Hingke kiri ulo khai kiri thwtwi phai phiyok ri phaikha, phiyok ri phaikha dress metre matha chumkha, ang khe Hindi sao. Hindi sakhaino ang khe nini bumung tamo hwnkhe ang sao Abhijit. Hingke romwi ano thas thangkha ang gamsa sim kanjak ri rak ri sago. Athe romwi tlang gari boksaikha. Hingke boksakhai phai yang Behlabari laikhani Krishnabari tongo labar bagano bacharikha. Bachari no kongnani nwng sadi borok silai khop tini hinso. Ang saka sir naidi chwng to 2004 o 25 December o AD Nogor o chwng surrender khaikha. Hingke surrender khaiba chwng silai ri paikha, bono silai rina sa. Abo nongni morji hin saka. Isor tongo kaisa, bono je kisu khainai. Noro ang kwchwkri ang borok rinai ba. Noro butharbo nongni ichha, buthaibo nongni ichha hin saka. Hingke ulo khaino phaiwi Tiprasa masa wngkha mane Kokborok saya. Hingke Bangla da man hinsa, ulo khe Bangla sate sate atka Kokborok pai rikha. Borok. Hingke atka Kokborok sa, hingke bukhuk muthupjak sini maya ta. Hingke kunu manwi manwi kwrwi dress chumjak, tupi chumjak ta. Hingke ulo khe ano oro wngkha phungri guchi rikha oro. Tabuk khe bisingo sai tong ta hino. Thapra phungsa rikha. Sobo abo da, borok da. Sini bono. Sini maya. Public ta bukhuk muthupjak ta. Ulo khe saka, ulo sungkha. Sadi nwng saka yongnai, nono nogo tungsai nai chwng. Ang ma se maya kwchwkri bono rinai ba. Hingke ang tobo bono saka chwng je central government bai state government bai chwng agreement khaiya, chwng taisa silai tini hinwi agreement khaiya ble. Chwng sababik phikha sababik tongna nai. O kok saka. Ulo khe borok mane pailiya, ulo khe ano da saka gari. Ulo khe bo sao, gari bisingo ang Manoj se sao nini bumung. Nini bumung Manoj sai se nono rom tu hinwi sa. Hingke nwng bai, bai khe oro lathi risa. Ako namon ta. Bunai rok khe sabo bo je or wngko public rok. BSF tongnai ta. BSF tongnai je public. A borok rok. Public da BSF to sai simi ya, mane mereng marang chumjak, mane silai kwrwi. Abo phano mano Kokborok sao ta. Bisi chup chup ya. Hingke tabuk nwng borok ni bagwi nwng tabuk tamo sanani muchung? Bong bagwi tamo je abo hai rok khai tongnai. Abo hai khai tong hingke abo hai ta khai tong. Buti chwng bai chwng. Abo ain si chwng le songkha kom. Hingke tabuk bui bai phano abo hai ta khai di. Bui bai phano. Tabuk nono PS hole tamo hin sai norokno yakar kha ba bo bahai hingkha tai. Saka. Dokho kwrwi borok chaya khai phano chwng to tong khulai. Hingke chwngno sungwi to borok romya. O kok saka belai hambai ma rw borokno. Hingke borok saka do thik ase je aino tongo no soi poto rwdi. Chwng o case to pathokya orono paisinai. Borok iko yakar kha to. Do hambai sir. Miya horo 9ta digi o. Emne to mai chaya khu thu tongmani no. Loge tongo sabsa. Ar pore khe kisa kisa pere pere khwnakha nokhla o. Hai phano mane ang bo aswk kaham khe samya bwla sabo phai sabo tamo. Khe doga lathiwi hap thangkha hwnkhe no andra gundra bwla hwnkhe tos kisa kisa sebo. Khe sebkha hwnkhe naiba yak kongni khe romtwi phio borok. Romtwi yak nokhla phaikha hwnkhe bukhuk muthubwi tangkha ano. Hwnkhe gari kari tangkha. Gari kari tangkha hwnkhe no oro khe o Tiprasa mangnwi no sungo ta ano. Mal kaha se rekhe ge do batao, batao hinwi sao. Hwnkhe ang saka kon se, kon se bol se he hinwi ang saka. Kuch nahi janta hi, nahi janta hinwi ang teibo saka. Hwnkhe nahi janta, nahi janta, janta hai hinwi sao. Tiprasa rokno, chini bukung bara rokno, khorokno. Masa khe li kosom khakrupjak, masa khe mask thukrupjak. Hwnkhe bo phaiya kono aphuru khe thabra phungni ri phaikha ano. Aphuru kaisa kheta or tongo, Behelabari laidrobo Mandwi para ni pulo. Aro hwnkha khe ano gari ni tikhlai akonoi silai bongni o silai bo sukha, bubo bukha, thapra bo dikha, aphuru pistol bai bongni o baro lam pistol bai bo khangaro sukha. Hwnkhe yathego bo latha bai rikha, hwnkhe ang tei bo gosiliya, ang kuch kwrwi khe tamni gosina ba. Apore khe borok aphuru khe sao, "Rahim kaha, Rahim kaha hai?" hinwi sao. Hwnkhe, "Rahim to janta nahi hai sir." "Kya janta nahi hai? BJP kaha se?" hinwi sao. Hwnkhe ang sai dikha, Nok rom khe romnai di sakha ta. Hwnkhe thangkhe romnai kha, bono romtokha tam khaikha, abo bono alada khe bukha, ano alada khe bukha. Ang khe toson sai paikha. Hambai. Hai ang hani bwsangwi, son of soil. Hindi bai ang sana muchungo, BSF 119 Battalion, Ashram Barika, अचानक कल रात में जाके मनोज देवर्मा एंड अभिजीत देवर्मा एलियास मेलेट बरक दोनों को पकड़ के लिया है। उसके साथ गाँव वाला दोनों है, full body cover करके, फॉल्स रिपोर्ट करके क्या हाल बना दिया उसका, जो पैर में भी है, इसमें जो बंदूक गन से उसको इतना टॉर्चर किया है, क्यों, किस लिए, कहाँ का कानून है ये? ये इंडिया गवर्नमेंट का कानून और त्रिपुरा गवर्नमेंट का कानून, ये तो रिटर्न ही है। हम अच्छे से जी रहा है, इसका मतलब उन लोगों ने पीस नहीं चाहिए, शांति नहीं चाहिए। हम पॉलिटिकल अंदर नहीं है। हम मालूम है किसी को अरेस्ट करना home search warrant paper चाहिए। अगर कोई किसी को पकड़ना होता है, दाऊद इब्राहिम जैसा इंटरपोल का जो केस वाला होता है, तो ये तो दूसरा बात है। हम तो नॉर्मल जीवन, स्वाभाविक जीवन, after coming the normal life, why they do? This is the through they asking, उन लोगों ने नाम बताया है जो TUIRPC, हमरा जितना रिटर्नीज मिलके फॉर्म किया है, गठन किया है संगठन TUIRPC। I myself, the Daniel Barak alias Dilip Debbarma, President of TUIRPC। तो उन लोगों ब्लॉक का प्रेसिडेंट है पद्मा तुलासीघर ब्लॉक में। तो उन लोग का नाम बोल के और दूसरा 10 आदमी का नाम भी बोला है। क्यों ऐसा करना चाहते हैं? We want the justice. हम ये 119 BSF के नाम से और PS के ये नाम से भी हम कोर्ट में दाखिल करेगा। हम जस्टिफाई हम चाहिए, जस्टिफाई हम करके हम इतना आसान से नहीं छोड़ेगा। Chwng omo hai khe klaisa khe yakarya je omo hai khe hor thangwi romwi bukha, buma bupha bo tongo, rima chwng khe romwi tongmani. Chwng omono court case khlainai. O 119 battalion, o Ashram Barini, tei o Tula PS Sikarni. Thik no borok phiyogwi rwkha, thana cooperation khlaikha, haiphano sabo amo hai khlai, aro chini borok khoroknwi tongo. Tamo, borok party da tamo. Chwng to chini TRPC chwng khlaio, chini manthaini bagwi chwng thansa tongo. Chwng dophani bagwi thansa tongo, dophani kaham naio. Party wngwi kebo jodi hai khlai tongkha, kebo yoknani kwrwi aro hai se.